Seorang petugas kebersihan pesawat sedang membersihkan kokpit pilot dan dia melihat sebuah buku berjudul Cara Menerbangkan Pesawat untuk Pemula Jilid 1. Dengan penasaran, dia membuka halaman pertama yang bertuliskan, "Untuk menyalakan mesin, tekan tombol merah." Dia melakukannya dan mesin pesawat pun menyala. Dengan penuh kegembiraan, dia membuka halaman berikutnya yang berisi instruksi. Untuk menggerakkan pesawat, tekan tombol biru. Dia mengikuti instruksi itu dan pesawat mulai bergerak. Semakin bersemangat, dia ingin mencoba menerbangkannya. Dia membuka halaman ketiga yang bertuliskan, "Agar pesawat bisa terbang, tekan tombol hijau." Setelah menekan tombol tersebut, pesawat mulai terbang. Selama 20 menit, dia menikmati penerbangan yang tak terduga itu. Setelah merasa cukup, dia ingin mendaratkan pesawat. Dia membuka halaman keempat, tetapi di halaman tersebut tertulis, "Untuk tahu cara mendarat, silakan beli buku jilid 2 di toko buku terdekat." Pesan moral, jangan pernah mencoba sesuatu tanpa memiliki informasi yang lengkap. Kami berbagi cerita lucu dan menarik lainnya. Ikuti kami untuk cerita lainnya.